Hola, hola amiguitos, ¿qué tal estáis? Bienvenidos a la fábrica de juguetes. En el vídeo de hoy vamos a abrir 3 huevos sorpresa de Hello Kitty. Estoy deseando ver qué hay en su interior. ¡Vamos allá, amiguitos! Vamos allá, amiguitos. Vamos a empezar a abrir nuestro primer huevo. Fijaos qué bonito es. Un papel rosa y nuestra Hello Kitty aquí en medio. ¡Qué cookie! Con ese lacito rojo tan chulo. Vamos a empezar a abrir nuestro primer huevo. A ver, vamos allá. Tiramos el papel. Rompemos el chocolate. Y sacamos nuestra cápsula. A ver. Uy, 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 uy. Suena... rebota mucho. ¿Será una pelotita? ¡Uy! ¿En una caja? Pues es la primera vez que nos pasa. A ver... Fijaos todo lo que nos puede tocar. A ver, vamos a ver esto con más detalle. Puede tocarnos un par de llaveritos. Uy, que se me escapa el papel. Un par de llaveritos, pegatinas que brillan, un par de dibujitos y un par de llaveritos de goma también. Trae este papel. ¡Fijaos! 2 dibujitos de Hello Kitty. Aquí está como pintando un cuadro con todo su material y la pintura. Y aquí está... ¡ay, qué cookie! Con un montón de estrellas, un arco iris, una cajita y nuestra Hello Kitty. Y una mini caja que no sé muy bien qué es lo que habrá dentro. A ver... ¡unos colores para pintar! ¡Colores chiquititos! ¡Oh, fijaos! Nos trae un rosa, un lila, un azul y un marrón. ¡Qué original! A ver... en otro vídeo podemos pintarlos. Buena idea. A ver... voy a poneros por aquí los dibujitos que nos han tocado y los colores. Pues para ser un huevo sorpresa es la primera vez que me toca algo así. La verdad que es muy chuli. A ver, así lo veis más o menos bien. Quitamos el chocolate. Y vamos a abrir nuestro segundo huevo de Hello Kitty, que está siendo toda una sorpresa. No me esperaba yo un par de dibujitos y colores dentro de un huevo. A ver, ya. Rompemos el chocolate. Así, sacamos nuestra cápsula. Y vamos a ver qué nos ha tocado en este. ¡Qué duro está! Uy, ¿y este? ¡Uy! Que se me cae. ¡Uy! ¡Fijaos! ¡Cómo brilla! A ver... yo creo que son estas. Fijaos, aquí lo veis mejor. Brillan. Y vamos a ver exactamente cómo es esto. Esto se pega por aquí. A ver. Sí, fijaos. ¡Uy! Espera, que no lo tengo bien enfocado y no lo veis bien. A ver. Esto se saca. ¿Veis? Y es una pegatina. Y es de plástico con relieve. Tiene un fondo a Hello Kitty, como pintando, con todos los colorines en la paleta. Y este es exactamente igual, pero tiene a Hello Kitty con un lacito verde, con un montón de florecitas alrededor. Pues muy chulo, ¿eh? Muy original. Lo voy a poner por aquí para que lo veáis. Y vamos a abrir nuestro tercer huevo de Hello Kitty. La verdad que son unos regalos muy originales, ¿eh? Me está gustando bastante. A ver. Plop. Abrimos el chocolate. Y... este suena a piecita suelta. A ver. ¿Qué será? ¿Qué será? ¡Uy! Otro par de pegatinas. A ver. ¡Oh, qué mala suerte! Se nos repite.
El papel tiene lo mismo que el otro, todas las cositas que nos pueden tocar. Fijaos, hay un montón de pegatinas diferentes. Así las veis mejor. Estas son las que nos han tocado antes. Y ahora nos han tocado, fijaos, una con un arco iris y otra paleta de colores. Y esta que está como tumbadita y tiene como unas alitas tipo hada. Así, y las dos brillan. Que viene siendo esta. A ver, por aquí, esta, como de hada, ¿la veis? Muy chuli, ya tenemos 4 distintas. Fijaos en las sorpresas de Hello Kitty. Nos han tocado las 4 pegatinas estas con relieve que brillan un montón. Muy chulis, estas nos han salido repetidas. Nos ha tocado el de hada y nos ha tocado esta con el lacito verde. Y nuestro otro huevo nos ha tocado estos 2 dibujos. ¡Uy, que se me van los colores! Con un montón de colores, fijaos. Que esto me ha parecido muy original. Sí, nunca me había pasado con todos los huevos que hemos abierto y no nos había tocado nunca algo así. Fijaos. A lo mejor en el próximo vídeo podemos colorearlos. ¿Qué os parece, amiguitos? Podéis escribir un comentario a ver si os parece buena idea. Estas son las cositas que nos han tocado. ¿Os han gustado? Fijaos, amiguitos, aquí podéis ver mejor las sorpresitas que nos han tocado en los huevos sorpresa de Hello Kitty. Si os ha gustado el vídeo de hoy, no olvidéis darle a me gusta, suscribiros al canal para no perderos ninguno de nuestros vídeos. Y también estoy deseando ver vuestros comentarios, a ver si queréis que coloreemos los dibujos en el próximo vídeo. Bueno, amiguitos, hasta la próxima. Adiós.